Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that lagoe, geuh hana ureuëng keudeh. Sang payah kusibong pantôn saboh ilée. Pak Ali jualan tomat, yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék beungéh-beungéh hai. Alhamdulillah. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu hudaw wa syifa. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bék lé na teupeue arti, ya. Kon teutôp aju. Ladôm ureuëng na teupeue nyoe, teulông kheun prophet geuteupeue nabi. Maka geujaweueb blah nyoe, sallallahu alaihi wasallam. Ladôm gampông teutakheun prophet geupike boh phet gobnyan. Geupike mari meuteuheng teuk. Padahai prophet nyan nabi. Jadi bak malam nyoe tapeugah haba lam bahasa Inggris atau bahasa Aceh mantong? Oh, bahasa Aceh. Lôn pike bahasa Inggris, lôn keuneuk jô laju awak nyoe. Syukur ngon pujoe, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubi keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagian. Nyang keuphon adalah, taseuôt nyoe iman. Nyang keuphon adalah, tapeugah Indomie teuk nyan nyoe. Nyang keuphon kon Indomie, kon nyoe, kon jih, tapi phon adalah indah. Kedua, manis ataupun cantik. Nyang keulhée adalah cahaya. Nyang keupeuet sinar, keulimong gelap, keunam halus, dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu satu bahagian. Indah untuk pane susu tu. That tatanyong indah untuk suami untuk nyan. Nyang beutôi indah adalah untuk syurga. Ci beuet jaroe galak-galak tamong syurga, nyang galak-galak tamong syurga. Lam masjid beuet jaroe cit. Nyang galak tamong syurga ci beuet jaroe. Nyang galak tamong neuraka ci peutrön. Bèk tapeutrön ilèe, payah tapeugah haba daerah nyoe. Sang ureueng hana boleh geutiek bandum sang. Hana soe tumpang. Nyoe barô peutrön. Jadi setiap geutanyoe nyang udép di ateueh peurmukaan donya nyoe, mandum harapan udép geutanyoe yaitu mendapatkan syurga Allah, nyo kon? Na lam kawan nyoe galak tamong neuraka na? Hana, mandum syurga. Tatkala tanyoe tamong lam syurga Allah, nyan barô beutôi-beutôi geutanyoe mendapatkan kemenangan yang sesungguhnya. Bèk tapike uroe nyoe kadang-kadang na lomba tagun kuah pliek lam gampông, meuteumeung juara sa, peue ka beutôi-beutôi meunang gohlom. Kadang-kadang lam gampông nyoe na lomba ganteng suami, na miseue suami ubé keukarah meuseu. Meuteumeung juara sa, peue ka meunang, gohlom beutôi-beutôi meunang. Kadang-kadang lam gampông nyoe na lomba balap Honda Vario, meuteumeung juara sa, peue ka beutôi-beutôi meunang, gohlom. Tapi nyang beutôi-beutôi meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syurga Allah. Neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim, dan itulah kemenangan yang sesungguhnya. Rupanya geutanyoe meunyoe tamong lam syurga Allah, nyan barô beutôi-beutôi meunang sunggoh jih. Enteuk lam syurga bèk reuncana seutôt aneuk, ho sinyak lôn, nyan hana aneuk miet lam syurga. Ladôm ureueng sibok seutôt nèk lam syurga, hana nèk cit. Hana kakèk, kakèk skater pih hana idéh. Ho hana aneuk muda bèk reuncana seutôt kakèk skater lam syurga, hana. Kakèk skater di Cina, siat teuk tarôn mandum sayang keunong-keunong malam nyoe. Na pakat? Lam syurga paleng mangat adalah bak hana jomblo. Beutôi hana jomblo, mak, pane na jomblo. Meunyoe tamong lam syurga Allah nyan, di kamoe agam akan geubi bidadari. Ureueng inong peue teuma geubi? Pane bidadara ro? Mangat that gampông nyoe tadakwah, tapeugah itam geupeugah putéh, tapeugah panyang geupeugah ét, tapeugah tumbon geupeugah pijut, tapeugah bidadari, bidadara geupeugah. Padahai kamoe nyang agam geubi bidadari. Meunyoe ureueng inong geubi muda beulia. Kon Bang Bakia geubi muda beulia. Tapi paki lé, lam nuraka le ureueng inong paki. Na yo neuh? Peue yo neuh, na hadis Tabrani, "Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah." Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyan keuh nyan ureueng inong singoh nyang akan udép di akhirat keulak. Dan meunyoe lewat ureueng inong lam donya nyoe, lam syurga Allah, kecantikan yang Allah berikan melebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagèe leumo rhah lé ujeuen. Meusipreuk geuhi meunan. Tapi meunyoe lewat lam syurga Allah, kecantikan yang Allah berikan melebihi daripada bidadari. Cukéh lakoe sigoe, "Ko, bawalah aku ke surga ko." Karena buet lakoe juga ék iba tanyoe lam syurga Allah. Karena syurga geutanyoe di teulapak kaki, nyan lheueh meu'ah desya keunan, terima nikah si pulan bin pulin dengan jeulamé mas kawin sukai pap, pap sah. Meunyoe beureukan nyoe, syurga di teulapak kaki ibu. Teutapi lheueh kawin geutanyoe, langsong iminah syurga geutanyoe inong diyueb teulapak kaki suami. Maka sigoe-goe geuglueng neuanggab syurga laju. Bam geuglueng, "Aduh, pedis ya syurgamu," neukheun. Nyan insya Allah nyan hana wali nyoe kon, até ureueng agam geutumpang keu ieng, dada tumpang, puoh kah, puoh kah. Maka pak puk, pak puk ipoh teuh. Ladôm ureueng na cit. Tam tum ipoh, ipoh, tam tum isipak, tam tum iglong lé lakoe. Geukheun lé aneuk, "Ma, ma neuplueng, ma neuplueng." Ikheun lé ma, "Hana kuak plueng ilong neuk, teungoh geubi syeuruga lé ayah ku." Ija aneuk jak peuglah, "Neuplueng, ma neuplueng. Ma neuplueng." "Han ilong, kaplueng kah. Ilong teungoh geubi syeuruga lé ayah ku." "Ma, ma, lam syeuruga nyoe na boh iték, ma?" Hai bak ulée ka na boh iték ka ipoh. Nyan keu lé syeuruga neuraka plueng. Bèk teuk ka hana meu-oh. Kiban syeuruga nyan, nyan syeuruga nyan kon meunan muphom. Tapi tatkala tanyoe ridha lakoe, ridha Allah, nyan baru mendapatkan syeuruga Allah. Lôn peugah bunoe bahwa di bawahnya mengalir sungai-sungai lam syeuruga. Nyoe bèk neupike lagèe sungai lam krueng geutanyoe, lôn kalon tanyoe lagèe cappuccino di sungai nyoe. Tapi sungai nyang na lam syeuruga singoh, na sungai madu, na sungai susu, maka meunyoe tameulangue leukét teugura brat mangat. Óh lheueh nyan tanyoe lam syeuruga Allah singoh hana lé lagèe inoe donya. Tapajoh makanan, toh lé, pajoh lé, toh lé, pajoh lé, toh lé. Idéh hana toh-toh ék lé, hana toh-toh ék lé, maka cukup mangat tanyoe tamong lam syeuruga Allah. I donya neukalon teukhém teukeudeh. Kadang-kadang baroesa ka iteubiet ayam penyet. Ban-ban nyoe ka iteubiet lom ayam keuprek. Baroesa iteubiet lom ayam leupas. Meunyoe hawa dong talit ilée ka leupas. Baroesa iteubiet lom ayam teuphéng aki wateuh. Baroesa lom teuk iteubiet ayam geudham lé iteubiet nyoe. Nyoe ka iteubiet lom ayam kulasah, iboh seulendé ka iplé sambai. Cukup le dum makanan di donya nyoe, tapi tatkala tanyoe pajoh, langsong meuruwah apabila hana paih pruet. Maka singoh lam syeuruga Allah hana lagée nyan. Hawa teucicém, kiban teupanggang langsong inoe keue geutanyoe. Takalon mantong ka puléh droe teuh. Meunan cit ék keundaraan singoh lam syeuruga Allah. Nyan kon lagée Honda Vario i donya. Tiak intat linto pup ka habéh minyeuk lé. Baroesa iteubiet minyeuk Pertalite, ban-ban nyoe ka na lom Pertamax, ukeue Pertayah iteubiet lom. Taboh lé, habéh lé, tapi keundaraan nyang na lam syeuruga Allah geupeunan deungon burak ataupun barkun nyang pernah, yaitu neuék baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala Isra Mi'raj. Mudah-mudahan geutanyoe lam gampông nyoe mandum beumeuteumeung juga taék, yaitu keundaraan burak. Lam syeuruga mangat that lom. Tapot lé geutanyoe, yaitu boh kayée, cap tapot, ciep na laén. Cap tapot, ciep na laén. Cap, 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 ciep, ciep, ciep keudroe teuh. I donya pane cap tapot, bum habéh ka? Maka mudah-mudahan nyang deungoe dakwah malam nyoe, lam ujeuen raya lagée nyoe, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala neubri rahmat keupada geutanyoe, karena ujeuen meurupakan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, na Allah ciptakan, yaitu manis ataupun cantik. Nyoe kadang beuyo neukugrôp keunan teuh. Nyang keudua, manis ataupun cantik, yaitu Allah berikan untuk bidadari. Na mak lôn turi kiban lagak bidadari. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari. Aléh aneuk dara leupue nyoe nyang pakai beudak produk Wardah. Atau lé boh jinoe beudak ceupuk, na nyang boh jinoe beudak Mustika Ratu, até boh putéh muka ka itam takue. Seubeutôi jih beudak My Baby jeuet, putéh muka ka itam aki, nyan peue. Meunyoe itam aki tasok teuk stoking, hana deuh lé. Meunyoe itam takue, tajak bloe sampo keudè, na yaitu kipah angén bak tabiyeu péng, pap meusilap. Hah? Ureueng meukat. Muka putéh, kok takue itam, bham rubah. Ipike burông ngeudroh. Keunan ladôm muka ureueng lagée bakwan teucroh meukilat. Teugeubôh beudak, ladôm muka ureueng lagée tukok utho meukilat. Até lheueh geutông seumbahyang, gadôh ie uduk. Kadang-kadang idong jamok, meusireuk jamok. Nyan ikheun muka glowing, na teupeu glowing peue? Glowing nyang geusok-geusok. Ladôm inoe bak dhoe mantong habéh gapeuh tujoh krek. Inoe tujoh, inoe tujoh, inoe tujoh, barô habéh lam idong geucudok singoh dua krek habéh. Nyan beuhati-hati that lé geutanyoe, bék leupah meuleupoh beudak, ka han troh ie seumayang, lagée ipeungui linto barô. Linto barô ngon dara barô. Bak ureuëng iboh budak di dara barô, iboh budak linto. Seumayang leuhô hana dara barô. Peujeuet payah krok ilée budak. Nyoe bék na lam gampông nyoe peungui-peungui biasa mantong, bék bak peugah raja siuroe, ka keubah seumbahyang raja siuroe, dara siuroe. Bék gara-gara bak peujeuet dara siuroe, singoh uroe kiamat kelak geutanyoe meuurusan. Andaikan malam nyoe itetes ie liur bidadari di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyoe sunggoh sangat seumeubak bée malam nyoe. Harôh tawoe inoe wangi mandum. Tapi ci ititéh ie liur aneuk dara geutanyoe, iéh malam, ateueh bantai, breh. Ipeugét lom Pulo Wéh Sabang atau Bukét Geumpang. Ci neucom kheueh biasa bée kan, bée peue? Adak bée cagruk ureuëng agam sering rupah sibantai nyan. Teuh-teuh keunoe han teungeut keu hana bantai nyan. Ureuëng agam lam gampông nyoe nyang gadoh-gadoh seulingkuh, cocok that nyan eundram bantai nyan tagun laju kuah reuboh. Insya Allah akan meublek-blek aneuk mata geulinto droeneuh deungon beureukat bahan takéh nyan. Mudah-mudahan dia akan keumbali cinta keupada geutanyoe. Nyang keulhée na Allah ciptakan, yaitu cahaya. Cahaya untuk matahari. Bék ilée, ho timu ho barat inoe. Ho timu ho barat inoe. Bék meunan-meunoe hai tunyok. Tahék di gampông nyoe meunoe, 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 meunoe. Neuk balot teungku puah. Ho timu ho barat. Keudeh? Keudeh timu, keudeh barat. Ha. Beurati meunyoe mantong iteubiet mata uroe ideh blah timu, nyan mantong raseuki tanyoe ibadah keupada Allah. Tapi tatkala tabeudôh beungoh, takalon mata uroe iteubiet ideh blah barat, idong bak teungoh, inan phon geutôb pintoe tobat oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan inan phon akan mula teujadi awal peunderitaan bagi umat manusia. Inan akan troh, yaitu angén peudeueng. Ijang di bandum. Maka ho taplueng watée angén peudeueng, lôb lam pueb. Beujeuet lam pueb teukeudi rubah bak-u tanyoe seulamat. Nyang kheueh masa nyan tanyoe talôb lam pueb di bandum. Meunyoe geumpa barô teubiet u luwa, bék geumpa tamong lam rumoh, ya ku geumpa, troh lam rumoh meukheun teudoa, "Bismikallahumma ya wahmut." Ka teungeut lam rumoh gok-gok rupanya kah doa tidur. Maka teubietlah u luwa. Nyan meunyoe geutanyoe tateumeung eu kiamat donya, nyan geutanyoe meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya nyoe. Lôn sangat yö ban-ban nyoe. Gara-gara kak rona meulanda dunia. Kak rona neuturi, kak rona? Gara-gara kak rona, Arab Saudi beurosa, 3 uroe 3 malam jitôb Ka'bah Baitullah. Di dalam hadis Nabi, apabila Ka'bah Baitullah hana lé ureuëng keulileng, maka kiamat donya. Karena tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan. 7 uroe 7 malam para malaikat neutawaf tanoh tersebut. Maka bak iduek Ka'bah Baitullah nyan merupakan pusat dunia. Tapi alhamdulillah, beurosa tatkala kak rona meulanda dunia, itôb Arab Saudi, alah na cicém jiputa Ka'bah Baitullah, 3 uroe 3 malam, jeuet lôb bak beurita, jeuet lôb bak YouTube. Andaikan hana beurosa cicém nyan jiputa Ka'bah Baitullah, donya kah kiamat. Nauzubillah min zalik. Ureuëng nyang kalon kiamat donya meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Mudah-mudahan bék roh geutanyoe nyang kalon kiamat donya. Cukup sangat mengerikan. Tatkala kiamat ka meulanda, nyoe darah lam geupunyueng geutanyoe akan jiteubiet tadeungoe suara geumuruh, barô geugulong-gulong-gulong lagée geugulong timphan balon. Mudah-mudahan geutanyoe lam deungoe dakwah malam nyoe, bék roh geutanyoe generasi nyang kalon kiamat donya. Nyang keupeuet na Allah ciptakan, yaitu sinar, sinar untuk rembulan. Nyang ban-ban beurosa gerhana, neuteupeue gerhana buleuen. Nah, nyan meunyoe sabe gerhana buleuen, nyan mata uroe beu-o eunteuk jihadu bak Allah. Beu-o tajak rot nan sabe, ya Allah. Di buleuen inan jak dong, teuh taputa keunong li. Adak geutanyoe pih tajak u pasai. Bak jurông nyan bham tajak meupok lé ureuëng teumbon. Tajak lé singoh matrét lé. Tajak lé matrét lé, neutem jak lom jurông nyan. Neutem jak lom. Meunan cit singoh mata uroe, até sabe-sabe meupok lagée nyan jiadu bak Allah, "Hai tajak lé rot nan, ya Allah. Dibuleuen pih na idong." Geukheun lé Allah, "Meuhan kajak rot laén ho nyang galak kah." Iputa-puta mata uroe, pam iteubiet blah barat. Ijih mangat iteubiet nyang meuramah geutanyoe. Meunyoe ka iteubiet mata uroe blah barat, hana peue klik nyang tuha-tuha, "Ikei kayée kuai bagah." Nyang dara-dara, "Mama, bestie, mama, hoplu." Hana lé bestie, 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 bestie nyang cuan. Keupeue nyoe jinoe ibadah keupada Allah. Jinoe beutingat keu baginda Nabi. Lagée contoh malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Mudah-mudahan baginda Nabi neuhadir untuk neukalon geutanyoe-geutanyoe bak malam nyoe, walaupun ujeuen troh teukeunoe. Dan juga na Allah ciptakan yaitu gelap, gelap untuk malam. Beutaturi teuh malam teuh uroe, tapi uroe nyoe le that-that aneuëk di ateueh peurmukaan donya nyang hai tri lé teuh uroe teuh malam. Gara-gara internet, ijak poh 8 malam, jiwoe kadang-kadang singoh poh 1 uroe, padahai na malam untuk istirahat, yaitu na uroe nyang mita péng, mita péng, nyang jak sikula, jak sikula. Uroe nyoe hai tri lé teuh uroe teuh malam. Padahai geutanyoe na sepertiga malam, akan teutapi aneuëk jinoe le that-that ka lalo bak dunia maya. Mudah-mudahan lam gampông nyoe malam nyoe beuteubuka hati keupada mak-mak dan ayah-ayah untuk geupantau, yaitu aneuëk geuh. Bék geupeugét aneuëk lagée aneuëk peusu, nyoe sangat bahaya. Kiban aneuëk peusu, teuh geupeusu hana cok lé ho kajak-kajak, pupoh kawoe hana meutahu, nyan geupeunan deungon aneuëk peusu. Oleh nyan na Allah ciptakan lom yaitu halus dan lembut. Nyoe adalah untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Nyoe adalah nyang Allah berikan keupada geutanyoe. Nyoe meunyoe mantong na nafah nyoe, geutanyoe mantong udeb di ateueh peurmukaan donya. Mudah-mudahan nafah nyang geutanyoe hirup beuleulah bak teumpat keubaikan keutimbang bak teumpat keujahatan. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet mandum. Ladôm gampông watée tajak takheun na Nabi Muhammad, geucukée dong keudroe geuh. Tapi gampông nyoe hana nyoe. Até lôn kheun na Nabi Muhammad, meugok-gok panggong nyan geuseuôt sallallahu alaihi wasallam. Beunteupeu singoh lam syeuruga na Allah bri, yaitu saboh boh kayée geupeunan deungon boh haulab. Peue boh rah? Kon boh songlap. Boh haulab. Maka deungoe dakwah lôn, bék meujampu EQ ngon ék peunyueng, bék meujampu. Maka saat nyoe boh haulab, kon boh songlap. Boh haulab nyoe leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh mamèh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Beureuséh lagée ureuëng daerah Lupu nyoe. Mudah-mudahan lam syeuruga Allah beumeuteumé kalon boh haulab. Ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Nah, lagée-lagée nyan piléh geuchik gagah. Adak geuék keunoe tapike gobnyan dakwah bunoe. Bèk ladôm geuchik teunginggik-teunginggik dum. Nyan lagée nyan geuchik teukeudi na masalah rumoh tangga. "Pak Geuchik, Pak Geuchik! Teken surat siamoe peuduek bak droeneuh." Tapeuduek aju, tapak lhèe peuet kheun. Ladôm geuchik na cit tajak. "Pak Geuchik, Pak Geuchik, proses surat sian." Pèng rubah kali. Nyan insya Allah han bak malam nyoe luar biasa. Hi gagah that. Meunan cit nyang ulôn tuan muliakan kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Nyan Teungku Imum beuneusayang. Bèk ladôm gampông sayang keu Teungku, até-até meulinggai ureuëng chik, barô telepon Teungku Imum. Até na boh jakeuet tuwoe keu Teungku Imum. Bèrèh Teungku até na keuluwarga meulinggai. Yo teusingoh kheun Teungku Imum. Teumeulinggai mak teuh. Tamè di seumanoe, kajak mè bak Dosmir bak kheun paki. Troh bak Dosmir hana soe seumanoe, teungoh rhah moto gob takheun, "Ka sipreuk keunan sigoe," takheun. That yo teuh, maka Teungku Imum peureulée tajaga. Nyoe ladôm na cit ureuëng-ureuëng teungoh na masalah lam rumoh tangga nyoe lôn peuingat cit. Ladôm gampông kadang rumoh Teungku Imum bak sagoe jih, rumoh ureuëng masalah sagoe radeh. Pam kadai tampai lakoe sigoe. Nyan pat klik, pat klik. Ideh phon klik. Nyan bak jalan nyan habéh. Tapi ke sawe tangen malam. Ladôm geudeungoe sang tu. Peugoe ureuëng sampéng rumoh nyang geudeungoe. "Bang, bang, neubeudôh. Sang i luwa su burông, bang." Geujingok lé lakoe. "Oh nyoe, sang nyan burông tujoh." Geukheun peurumoh, "Sang kon tujoh, lapan ija." Nyan bék meunan taklik, kadang-kadang na jantongan teungoh gob paki, meuramah gob gara-gara geutanyoe. Pat cit, ideh buka rumoh. "Assalamualaikum, Teungku Imum." Teuh geubuka barô. Nyan barô jeuet klik, nak klik. "Teungku Imum, ilôn bali poh lakoe, Teungku Imum. Inoe siga, inoe siga, inoe lom." Droe kuhék gurée inong ipoh sigoe nyan. Até adu meunyoe hana galak lé geutanyoe, lhée pat ipeugah, "Inoe siga, inoe siga, inoe lom." Geukheun Teungku Imum bék buka-buka aéb lakoe kheun. Padub goe ipoh. Lhée goe Teungku Imum. Peujeuet poh lhée. Gara-gara kutagong kuah, roh kutiak saka lam kuah. Bak geupajoh kuah meunyom teubobo geutumbok dara. Padub goe geutumbok. Hai, inoe, peusi ka peugah lé. Oh na, baroesa lom, ka baroesa lom. Nyan bék lé ladôm na, ladôm na siboh bak geujak beungéh that nyang ka meuteumé agam laén kadang. Hang Teungku Imum, ilôn peuet goe, ipoh, inoe, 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 inoe rung lom. Man putra peureulée gata uroe nyoe, han Teungku Imum, pokok jih lôn pasah Teungku Imum. Mak peugah pasah geupike mangat mita lakoe deuh corona nyoe. Geukheun lé Teungku Imum, "Hai, bék tabuka-buka aéb lakoe. Hana yo teuh singoh uroe kiamat geutiek lam nuraka." Teungku Imum! Meunyoe nyan keuh nyan linto Teungku Imum, gohlom geutiek kugrob keudroe ku. Nyan ureuëng inong meunyoe ka beungéh panah geuladôm bubuih ngon dagun. Beulheueh ureuëng agam, ureuëng inong leudeh yo dia. Bak kheun meunan gohlom geutiek kugrob keudroe, teuh geutiek singoh baru geuteupeue keurebo ôk kan. Maka tanyoe bék meunan. Ya, maka tanyoe lam rumoh tangga, na masalah nyoe bék sampai meunan. Meunyoe hana galak dilée, juga lé geutanyoe mungken tapeugét lom keuharmonisan lam rumoh tangga. Dan juga nyang ulôn tuan muliakan, kepada Teungku Bendahara kampung nyoe, dan juga kepada sekretaris, dan juga kepada tuha peuet tuha lapan, dan juga kepada Bapak anggota DPRK, masya Allah, Pak Hizbullah, teumpat lôn dakwah na geubereh. Lagée-lagée nyan dewan beutingat lom. Jroh, ladôm dewan pane teudakwah ya, oh, su meurueng nyan hana gobnyan, peungon lôn woe lom teuk. Neugon patéh teuk. Meunyoe geuwoe tunyok geuh, ha, bék top lé, bék top lé bukon. Lagée-lagée nyan jroh lôn kalon. Dan juga kepada Bapak Kapolsek, dan juga kepada seluruh gurée-gurée lôn lam gampông nyoe. Na bunoe gurée ka geupimpin dayah luar biasa. Dan juga bunoe lôn pajoh khauri, lôn jareueng pajoh, yaitu eungkot keurlieng. Kupike eungkot cicém keurlieng. Rupanya eungkot iteubiet lam batée, lôn pajoh bak rumoh ayah di. Jareueng lôn pajoh bu dua goe tamah, maka pruet rayeuk bacut malam nyoe dua goe tamah. Luar biasa eungkot pui keuh? Eungkot peurlieng. Oh, keurlieng. Bak tapajoh meukuboh babah teuh. Luar biasa, terima kasih Ayah Di. Dan juga kepada ketua panitia pelaksanaan dakwah Islam, ya. Kepada Teungku Pen, masya Allah, Teungku Sultan, dan juga Abu Imum Syik yang lôn tuan hormati. Sangat luar biasa gampông nyoe. Memang sangat geuhormati, geuhargai. Jareueng ya eu tu rumoh, tapi ureuëng nyoe baroesa. Abu Imum Syik, Teungku Pen dan juga Teungku Sultan. Na sidroe teuk baroesa geujak keudeh bak lôn. Geuba boh drien ubé raya lam karton, lhée uroe pajoh. Masya Allah. Geujok lom seudeukah. Alèh nyang tamah lom malam nyoe ho. Dan sangat luar biasa gampông nyoe. Jareueng lôn dakwah lôn deungoe, yaitu seudeukah 50 juta rupiah. Ladôm gampông tadeungoe seudeukah acara maulid 5 juta sagai. Lheueh jok teungku mutang lom bak keudè. Nyoe malam nyoe 50 juta, taeu padum geuboh keu teungku malam nyoe. Takbir sigoe. Geutanyoe hana peureulée pike seudeukah malam nyoe nyoe kon. Meunyoe kheun gurée na ijok cok, hana ijok jak woe nyoe kon. Pulang rumoh u dupat. Ijih han jitulak, nyang tulak grek-grek. Nyang tulak honda maté, nyang tulak becak maté. Seudeukah raseuki cok, nyang tulak bala lom saboh teuk. Reuncana pakat uek, lam pageue jak keudeh. Ék keunoe, taweuek sama-sama. Ha, teutap teuôt malam nyoe. Peujeuet lôn beuhe peugah haba, ureueng inong inoe lheueh boh beudak malam nyoe meucahaya, taeu tapike gadih mandum. Nyoe beuleuheun mak lôn dakwah na sidroe ureueng daerah gob, bak geukhém lôn peugah haba ipe igoe palsu geuh. Jadi troh rumoh bak geukhém keuhai lé goe, "Hai mak igoe nyan." Ya Allah, teungku nyan dakwah igoe ideh bak geuseutah na lé kai gulong lé panitia. Maka tewoe pareksa mandum. Dan juga nyang kadang-kadang sering toh iek beusém ujeuen boh pampeuh, jak keudeh lé bak WC lé. Na teumpat beureutoh luweue rinyah bak ibelut, rupanya ka teubiet iek bak geukhém. Malam nyoe hati-hati that syara meudoa. Nyoe ka tamulai dakwah. Dan juga yang sangat teristimewa kepada Ketua Pemuda gampông nyoe dan yang teristimewa juga kepada seluruh panitia pelaksanaan dakwah Islam ya. Nyang ka peungui panggong padum uroe, sigoe minggu nyang ka lheueh ikirém keu lôn. Sikrek jiglong, sikrek jikirém foto keu lôn. Masya Allah. Neu, aneuk muda gampông droeneuh. Ih ban, troh bak janda seungab na bungong malam nyoe. Ih ban janda tahe. Troh bak janda bolong na sagoe nyan. Luar biasa aneuk muda gampông nyoe. Mudah-mudahan aneuk gampông nyoe nyang roh partisipasi dalam acara memperingati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia. Mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe beugeupeumeurah jeulamé lé ma-ma tuan nyang mata duitan. Ka surak hai cukôp meuhai jeulamé ka. Ka pike kiban jinoe. Meukeupreueng ijak 32 manyam lé. Mak, neukalon aneuk muda na ijak beuet, na ibang bak masjid, ibantu gurée empat hidayah kon dukon jih meuseue. Na kadang jih malam nyoe neukalon, bak nyoe aktif that peugét nyan, keu jih laju tulak lhée-lhée manyam teungoh kon jeuet. Asoe kama teuk geutanggong lé teungku imum teungku jih. Pucit péng gampông cukôp le. Nyoe kon aneuk muda. Nyoe that bak pri. Jadi mak béklah teuga-teuga that sayang teuh. Ureueng inong nyang paleng gét meurupakan ureueng inong nyang teng peumurah jeulamé, dan ureueng agam nyang paleng gét meurupakan ureueng agam nyang hana lakée murah jeulamé. Tabi tujoh manyam ikot lhée manyam hai. Jeuet, ateueh tukok jeuet tanyong. Khém that mak nyan ateueh tukok. Bék meuhai that mak. Andaikan meuh 500 ribée simanyam, kamoe meu-20 manyam meutem ék. Nyoe aneuk muda kon? Ha, carông aneuk muda inoe. Meuhai that kamoe. Padum aneuk muda kamoe lewat nyoe simanyam? Padum ka? 2 juta, kah kira-kira meuh ju kawin bék lé nyan. Peue susah di gampông nyoe, hana meuh tajak kueh nyan kon. Informasi Teungku Saipul akan geudakwah di teumpat cok meuh taeu putra tapuwoe nyang kuneng-kuneng, bék salah puwoe. Sabab kuneng na dua macam, na meuh na ék. Bék teuhoh saboh punjot Teungku, ka WC terbang iro, kuester. Ha, maka lé geutanyoe bak malam nyoe, mudah-mudahan ureueng deungoe dakwah malam nyoe, nyoe beutôi-beutôi geudeungoe nyoe akan tatamong lam acara dakwah. Oh, nyang ulôn tuan muliakan juga kepada Teungku Son, Teungku Son nyang ka geusetel mic bak malam nyoe luar biasa, di mané cot juga gobnyan baroesa. Dan juga empat na troh yaitu YouTuber Entertainment malam nyoe, Ampon dari Bireuen juga ka troh dan gampông droeneuh nyoe akan deuh yaitu bak medsos, media sosial. Maka até geulhoh lé Ampon geuputa keunan bék lieh-lieh lidah. Kiban cit tebar pesona, caper cari perhatian. Mudah-mudahan nyang janda ikeureuléng lé duda nyang akan lamar droeneuh lewat YouTube nyoe siat teuk. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar ceramah nyang ulôn tuan muliakan. Bak malam nyang sangat mulia nyoe, teungoh geutanyoe peringati hari lahirnya Baginda Nabi, beutaingat bahwa sigohlom lé geutanyoe tapeugah jiôh bak malam nyoe, lôn keuneuk tanyong leubeh ôk, soe nan rôh peurumoh Nabi phôn? Lam masjid, soe nan peurumoh Nabi phôn? Pane Khadijah peurumoh Nabi phôn? Peurumoh Nabi phôn Siti Hawa. Oh, nyoe hai. Maka deungoe dakwah beupah até lôn tanyong, soe nan peurumoh Nabi phôn? Nabi phôn soe? Oh, nan peurumoh geuh soe? Ha, peue cit teuma? Até lôn tanyong barô neujaweueb Khadijah, soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phôn, barô neujaweueb Khadijah. Meunan. Bék nggik-nggik, nggik-nggik. Jeuet teungku, bunoe han jeuet. Nan mak Nabi soe? Siti Aminah. Nan ayah Nabi Muhammad? Abdullah. Nabi Muhammad pakon han geupeulahé ileupu nyoe? Kareuna peue jeuet geupeulahé di Arab? Kareuna nanggroe Arab paleng parah. Geupeunan deungon yaitu parah mereka deungon zaman jahiliyah. Taneuk peugah bansa jahiliyah meurupakan bansa nyang bodoh. Mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Mak, nyan lahé ureueng inong watèe masa jahiliyah, ikalon inong lahé, pam, lipèh bintéh laju. Teusét lidah ureueng inong. Jinoe kusayang ureueng inong ureueng agam kah? Sagoe geupoh lé kah? Ladôm na keumeung muka pui soh lakoe bunoe peue? Bak ikalon ureueng inong lahé jikuburkan hidup-hidup. Maka, bak watèe zaman jahiliyah, ureueng inong aéb lahé, andaikan hana lahé Nabi Muhammad, kamoe agam meuramah, payah éh peureuté cap lonceng seudunia. Hai sama agam-agam. Neukalon deungon lahé baginda Nabi, kiban rahmat geutanyoe. Nyoe jameun jahiliyah ikalon treb that ka hana ujeuen, ipeusapat ubé nyang na kibas lam padang pasir, icok teuk ôn kayèe tho, meujitot teuk bak iku kibas, pap itot, ha, tutong! Dikibas sayang lam padang pasir, masab binatang teraniaya. I gampông Leupu nyoe na, teukeudi treb ka hana ujeuen, tajak cok kaméng-kaméng kak boh iti dua boh na, na. Na, taikat bak iku kaméng plastik, meujiplôh, oh, tutong, teukupèn tutong, na, na, na. Hana lé ka neuubah Nabi. Nyoe peue nyoe, seudeukah lom, nyoe? Nyoe? Oh, nyang hana jok dong, dong, dong. Bèk jak peugah lawak nyoe pih dia kriet, pih dia kriet. Tadakwah kabupaten laén, teukhém teuh. Tajak dakwah i Pidie, taeu seudeukah, kon keu lôn keu nyoe, keutong nyoe teuti. Bak tabaca 3,5 juta. Nyang kon Pidie, 350. Ilong patéh lé Pidie kriet. Tajak dakwah juga takalon panggong luar biasa di Pidie. Maka jangan beranggapan orang Pidie kriet. Ureueng Pidie hayeue, ho nyang geujak lagèe Padang jak. Di Padang ho nyang itreun, di situ dia pijak, inan ipeugöt rumoh makan Padang. Di ureueng Pidie lôn kalon dum ho geujak, dum ho na keudè nyoe kon. Kok carông mita péng ureueng Pidie. I Lhokseumawe karab peunoh ureueng Pidie jimita péng. Hayeue. Nah, maka geutanyoe nyang ka troh-troh keunoe luar biasa, nyoe neutiek laju neuniet keupada keudua orang tua dan juga keupada ureueng saleh, ureueng syahid mandum. Mudah-mudahan ureueng tiek seudeukah malam nyoe, beu Allah beujiôh bala, beuneubri rahmat, beumudah raseuki. Nyang gohlom na linto, beuna linto, nyang ka na saboh, beugeumeukawen dua boh teuk linto geuh. Lé nyan nyang janda-janda beubagaih meukawen, masya Allah, meusidroe hana leupah kantong nyan. Neupriek mak, neupriek, neungok eungkot dumia, reupah, reupah mak. Inan neubalek laju. Neujok 10, balek limong, cok aju. Meukeudroe neupih uroe kiamat. Keuneuk kalon malam nyoe. Padum na sumbangan, 600 ribèe atau 5 juta. Nya di bansa jahiliyah lom bak hawa ikadang sie pha likot, pha likot eunta, icok peudeueng, sab ikoh likot. Lhèe krek teuk tinggai lam padang pasir, ru darah rubah eunta nyan binatang teraniaya. Lam gampông nyoe na teuh mak meugang, hawa sie babai, asoe likot, ateueh becak jikoh aki leumo na. Nah, meunyoe na nyang jahiliyah neuboh nan. Tapi deungon lahé baginda Nabi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Neupeuék deurajat, yaitu ureuëng-ureuëng inong ka tinggi deurajat. Hak asasi manusia juga hak asasi binatang ka na atoran. Mak, ureuëng droe nyang inong beuleu meuseulaweuet. Nya kon? Deungon lahé Nabi ureuëng droe ka tinggi deurajat. Kiban hayeue neueu dumpat ka gamba ureuëng droe neuh. Bak-bak sampo gamba ureuëng inong. Bak-bak bajée éh malam gamba ureuëng inong. Bak-bak sabon gamba ureuëng inong, bak-bak keureupuk gamba ureuëng inong, bak-bak TV lé reklame ureuëng inong, bak-bak WC gamba ureuëng inong. Di kamoe agam hana, meunyoe na bak racôn tikoh meunyoe na gamba. Atau kamoe meunyoe na bak moto koh padé tipék beuplueng lam lahé élék tikoh. Nyang sayang ureuëng agam gamba bak sabon cap sampan teungoh geuduek kayôh jaloe, han troh jaloe nyan kayôh. Neukalon uroe nyoe kiban yum ureuëng inong bak-bak HP su ureuëng inong nyoe kon. Kadang-kadang tatelepon ureuëng tacok utang, hana aktif, soe meusu inan? Ureuëng inong. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Irok leupie até. Tapi ci HP nyan iboh su ureuëng agam tiak cok utang hana aktif, ham taglong. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Sang HP-HP tabloh-bloh nyoe kon. Beda that. Maka ureuëng droeneuh inong, nyoe beuseuring leumbut suara droeneuh beurharga that. Suara droeneuh meuyum that. Bék jinoe uroe nyoe lôn kalon ureuëng inong bak leumbut suara. Ka kadang bak media uroe nyoe ka meusu, ka meunyanyi, ka uroe nyoe moden-moden teungoh ureuëng inong peureuet jilbab, peuleuet aurat nyoe ploh jilbab. Nauzubillah min zalik. Bak media ipeureuet lom, yaitu harkat martabat bansa Aceh. Jibuka jilbab-jilbab, igoyang-goyang bak TikTok, bak media. Ipeureuet lom harkat martabat droe. That tatham bak jih, gadôh ka peuleumah aurat, ikheun, "Iri bilang bos, hahai," kheun. Gura hék tanyoe masa. Nyoe geutanyoe ka udeb bak zaman now, cukup that bahaya. Nyoe kheueh zaman now uroe nyoe, that brat bahaya, teungku-teungku sekalian. Maka berhati-hatilah. Baginda Nabi Muhammad pernah neutantang resiko zaman jahiliyah. Umat Nabi Muhammad itantang zaman now, cukup that bahaya zaman now. Neupatéh pungan. Nyang ban meurumpok ngon, ha? Ha? Beurokon. Ha, beurokon meunoe meurumpok ngon. "Assalamualaikum," beurokon. Jinoe kali meunan meurumpok ngon, "Hai guys. Hai bro." Nyoe bak lôn jak kheun lagée nyoe, "Hai guys," hana meukat gah hai lôn. "Hai bro," ma lagée nyoe gron broh mata keuh. That ngeuri, di inong-inong saboh macan, nan Rahmi, watée meurumpok, "Hai bestie." That leukiet nan bestie. Mai jameun geubalek-balek até manok, geujak sie manok meunan lahé geuboh nan aneuëk, jeuet keu saboh nan, keu saboh panggilan. Setiap panggilan itu adalah doa, maka geuboh nan kot gét-gét. Beudôh geutanyoe nan Syarifah, keu that phak luyak, gantoe ngon bestie, leumas bestie leumas. Padahai mak geutanyoe geuboh nan geutanyoe gét-gét. Meunyoe bih hana sayang geutanyoe kon jeuet cit meunan lahé geuboh jinoe aneuëk, Chevrolet geuboh nan aneuëk. Meunan lahé Beko geuboh nan. Meunan lahé Pepsodent nan aneuëk. Nyoe hana mandum ka lheueh geuatô nan-nan nyang gét. Beudôh geutanyoe nan Ibrahim, ho kajak Bram. Meuitôh tujeuen meubram-brum. Nyoe bék lé meunan ka jiubah. Nyoe memang geutanyoe ka bahaya udeb bak zaman now. Berhati-hatilah. Dakwah Yahudi hana idong lagée lôn dakwah malam nyoe, tapi dakwah Yahudi dari segi televisi, dakwah Yahudi dari segi media, bahkan dakwah Yahudi dari segi pakaian. Maka cocok that malam nyoe taperingati Maulid Nabi, taneuk peugah bah nyan nyak seunang Nabi, yak peugah lé kaplat-kaplat, yak peugah khauri maulud bid'ah. Meunyoe teukeudi neuundang awaknyan, nyan ipuwoe siboh iték u rumoh. Nyang ban-ban uroe nyoe. Kiban han tarayakan uroe lahé Nabi, yak peugah han jeuet. Meudum Nabi Muhammad neurayakan hari lahir, toh bukti neukeurjakan, yaitu puasa sunat bak uroe Senin. Geupuasa Nabi uroe Hamèh nyang meurupakan yaitu uroe geuangkat yaitu amal. Maka dum Nabi Muhammad geurayakan uroe lahé. Nyan geutanyoe kon dek peugah han jeuet nyan. Hana geuyue Nabi. Nyan, banyoe bék deungoe-deungoe tameunan. Nyak taturi soe Nabi Muhammad. Nyak tateupeue lam dakwah. Karena lahé Nabi adalah saboh malam yang luar biasa. Dengan lahirnya baginda Nabi, hancurnya yaitu kerajaan syaitan. Bak malam lahé Nabi, lilin nyang ataupun apui nyang iseumah lé bansa Majusi leuen bak malam lahé Nabi. Dan bak malam lahé Nabi, Kerajaan yaitu yang sangat megah, yaitu awak-awak, yaitu kerajaan yang sangat terkenal dengan sebutan Persia Romawi juga diruntuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan pada malam lahirnya baginda Nabi. Wajar peue han tanyoe rayakan? Wajar peue han? Kayak peugah nyoe han jeuet, ka nyoe ka jih. Meudum aneuk nyoe hai mak jeuet rayakan ulang tahun. Cuma bék salah rayakan, tanyoe ureuëng Aceh tu khem tu. Ulang tahun tanyoe tinggai di Aceh cok lagée-lagée awak luwa nyoe han sakét. Jak bloe kuéh-kuéh nyan jeuet, nyoe bak gleueng lilén sakét that nah. Teut lilén-lilén, pam nyan apui. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lahé aneuk ka jeuet keu tuyul singoh ataupun rayeuk jih jeuet keu tuyul tukang cok péng mak. Ka teut lilén, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Na nyang batuk lam kawan, ka le lilén. Iklik, "Mak, ni awak jih, mak, lôn lilén adék, mak." Jak woe kah deh leh. Geucok kuéh-kuéh, bam, geucrok muka nyang woe bunoe. Cok kuéh-kuéh, pam, cok beumanok ka crok bak ngon meuhi teuburong tu. Nyan han jeuet beuh-beuh makanan, nyan lé geutanyoe han jeuet lakukan. Itu merupakan tradisi-tradisi mereka itu orang luar negeri. Maka dakwah Yahudi juga ikalon meuseubab Nabi pun, yaitu pernah berdakwah kiban nibak Islam sampai troh u Aceh. Uroe nyoe Yahudi berdakwah mereka, kon lagée tanyoe ék panggong, kon lagée tanyoe seumeubeuet, tapi dakwah Yahudi rot segi televisi. Nyan ban-ban nyoe cukup parah, ci deungoe na troh keunoe kah? Ka ipeugah bak TV nyan, ci simak. Ho neudum, ha? Ka troh gampông nyoe ipeugah bak TV, nyan ipeugah. Meunyoe bagi ibu hamil, ipeugah bak TV. Meunyoe peureulée aneuk beulincah beugarang, iyue bloe handset pendengaran bayi jinoe, iyue peuduek inoe bak pruet. Ka troh keunoe? Peue tujuan? Nyak bayi carông ideungoe musik nyan, nyak bayi meugeleng-geleng, keupala bayi meugeleng-geleng lam pruet. Ka jeuet lah teukeudi beuet-beuet bak handset nyan. Meuseu teukeudi lewat lagu pungo lagée nyoe paki meuseu, teungoh mai teungeut laju. Ada setan, ada setan. Di aneuk miet lam pruet, ha, setan. Ada setan di hatimu, setan belang, mata keranjang, tukang goda, anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Kantong kosong ngaku maso. Meulahé tujoh donya singoh. Kantong kosong peugah maso. Jak bak cewek ngon Honda Pickchon, até tacik ka Pickchon sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacik ka polisi tidur. Bereh. Pane bereh meunyoe mai teungeut, yo teulom. Ilingke lagu-lagu blah di laôt, yo teulom, mai teungeut aju. Bere dul jigal se gusrahe. Di aneuk miet lam pruet, ha, soe ka meuhé lom nyoe. Keulari dal se gusrihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, calo bali. Mete burkar kergai. Kurap baho. Ho, ho, kurap baho. Ho, ho. Lahé aneuk ka meukurap bak rueng. Keujeuet bék payah peungeut lagée nyan, hai teungku sekalian. Geutanyoe cukup, tai teungoh na peureulée bloe ata awak nyan. Taingat bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah turunkan, yaitu putra Al-Quran. Cukup nyan mantong. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Geupeutreun Al-Quran jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat. Putra peunawa jeuet keu ubat, rahmat pu, rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayangnya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, perlindungan, petunjuk, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Até ka göt, yaitu nan jih kebaikan. Meunyoe peureulée aneuk teubeutari, teungoh hamil peue surat beuseuring tabaca? Peue surat? Surat Assalamualaikum, sang hana. Surat peue? Ah, surat Yusuf. Meuri le tari lam gampông nyoe. Man na sidroe dua antah hana göt, beurencana woe dakwah, kaya peugah bak mak. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, Neuk. Kok awai that woe neuk?" Ka pintoe lé siat. Geubuka lé mak. "Ah, mak, ah." Kheun lé mak, "Peue neuk?" "Hana jak dakwah nyoe." Geupeugah lé teungku dakwah nyan meunyoe geutanyoe peureulée aneuëk teubeutari, nyan beuseuring baca surat Yusuf. "Eh, mak, ah, eh." Sang teungoh meungadong keu lôn meusigoe sang hantom neubaca. Neukalon kulét lôn ka lagée punggong kanot itam. Neukalon lôn ka lagée boh gadong hi. Geujaweueb lé ma, "Kon hai aneuëk hai, até proses nyan maté lampu." Payah peungeuet, payah peugah maté lampu, geujeungeuk lé ayah. "Peue ka peugah? Kon barokon droe ka teuh lôn woe sabe-sabe kah ngidam, sabe-sabe ngidam kah? Teuh lôn woe ka sabe telepon." "Abang, abang, pat nu adék hawa kupi sangat preso." Kupuwoe kupi ka jieb ka itam aneuëk keu. Hai kana ladôm ngidam neu, teuteungoh lakoe-lakoe woe ka takheun bak pintoe, "Hei, stop, kau mencuri hatiku, hatiku, stop." Irok ju pintoe. I luwa éh, bèk héb droeneuh. Keunan ureuëng inong ka ngidam kah? Na ureuëng inong leucu lom teuh ngidam, geunak geubuka. "Abang, abang, lôn hawa boh u nyan, abang. Abang pat boh u nyan saboh." Di abang geutanyong, "Ya keuh bèk meurijah-rijah i babah aneuëk keuh singoh nyoe kon? Bèk tinggi aneuëk hawa ata gob." Meugeusut teubajée meugeuék teubak u. Preh, preh, preh. Apreh, preh, preh. Apreh, preh, preh. Troh teubak u geukheun, "Ma, kacok rinyeun hana kutreun lé." Nyan bak ulée neuék aju neupeue bak u, bak ulée peurumoh nyoe tiep nyoe meunan geuyue teungoh malam. Ngidam uroe, nyan hanjeuet leupah-leupah sayang teumeunan. Geutanyoe nyang ka setiap Allah berikan peue itam, peue putéh di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyoe mandum na hikmah. Bèk tiep peugah meunoe, beu teuh Allah tanyoe geubi kulét itam bèk. Setiap nyang ka Allah berikan, peue itam, peue putéh mandum na hikmah nyoe kon. Hai, nyan ureuëng itam göt that ureuëng itam man. Nyan ureuëng itam meunyoe geuduek nyan di ateueh kursi lagée nyoe, meuseue kursi. Geuduek ureuëng itam inoe bak kursi nyoe, 3 jeuem. Geubeudôh ureuëng itam, cintèh keuheumat, tutong jaroe teuh. Suhu badan ureuëng itam hayeue. Maka meunyoe musém ujeuen bèrèh meungon ureuëng itam tawa-wa keudroe teuh. Meuhan han lagot lah India kléng, han lagot lah awak negro. Maka meunyoe ureuëng itam na geumeukat somai bèrèh hana payah bloe arang. Geuduek jinan dari poh 2, poh 4 geubinah nyan cipa balek-balek somai, insya Allah masak keudroe. Na lam kawan nyoe, bèk susah-susah. Lagée ngon lôn ban-ban nyoe meunyoe peungeut, mandum peungeut. Ijak Australia awak Bireuen. Keubeutulan po hotel nyan awak Bangladesh, jih kulét itam bacut, ibi idin lôn peugah bak dakwah adak syuting. Troh keudeh u Australia, jih kulét itam bacut awak Aceh ureuëng Bireuen. Itanyong lé po hotel nyan, "You from Bangladesh?" "No, I am from Blang Blahdeh." Ikheun lom, "Where is Blang Blahdeh? Di mana Blang Blahdeh itu?" Maka jaweueb lah, "Blang Blahdeh is spot Aceh Provinsi." Anu, bak ideungoe rupanya Blang Blahdeh di Provinsi Aceh, terlintas lam pikiran awak Bangladesh bahwa pernah menampung bangsa mereka bersama Rohingya watée nyan, sehingga jipeumurahlah hotel daripada 5 juta, jeuet lah siteungoh, 2 juta siteungoh, ka raseuki deungon beureukat kulét, yaitu itam. Meunyoe kulét putéh ka ipike adék si Ahok troh nyan. Maka na hikmah. Geutanyoe bèrèh hai nan itam. Neu tapeugah meunyoe Nabi Muhammad na peurumoh geutari meumirah-mirah, soe geuhôi? Wahai Humaira, keu Aisyah, peue arti, wahai keumirah-mirahan. Geutanyoe na peurumoh itam kan jeuet cit siagoe. Wahai keublek-blekan. Kan jeuet cit. Oh, beungéh tatamah lom tabot. Wahai dek aswad, lam basa Arab, itam cit arti. Mambek beungéh na cit. Ijih mandum meungon jalan donya nyoe, peue itam, peue putéh, kapah kulét itam Allah berikan kepada droeneuh. Kadang-kadang meunyoe geubi kulét lagak kepada droeneuh uroe nyoe, kadang droeneuh kadang ka leupah sok eunteuk. Tunyok gob ngon keueng kadang meunan-meunan. Neu uroe nyoe dum. Tiep sayang udeb lam donya nyoe, le that-that uroe nyoe ka hana lé mensyukuri nikmat Allah. Beuleuheun lam gampông nyoe, ban-ban nyoe ka na filler. Filler neupeue filler? Filler nyan isuntik boh idong nyang ka gilhô lé mie keunan. Boh idong lagée gilhô, lagée boh jambée keunan. Nyan jinoe ka iteubiet filler, nyan hanjeuet nyan mengubah bentuk nyang ka Allah berikan. Isuntik filler nyan inoe. Sreh isuntik, itamong silikon lam boh idong, meutarek teuka mancong. Di artis hana iteupeue, hana yak beuet. Dan lheueh suntik lé awak artis, jiék kapai pribadi. Padahai silikon tasuntik nyan boh idong panyang, hanjeuet keunong kadar angén, iteubiet ié, infeksi. Beudôh geutanyoe beusuntik di boh idong, srek, beumancok boh idong. Meuta-intat teulintong Honda Vario tajak. Troh bak teumpat linto parkir. Ikheun lé ngon, "Hai boh idong ka cikok nyan!" Ikheun, "Eh, boh idong ka cikok, ka keuh peupah-pah boh idong, yak teuh awoe kaya ku." Ka payah woe boh idong ka cikok. Ladom di artis-artis jiboh, yaitu bulée mata palsu, iék jet pribadi. Geutanyoe taboh boh mata-mata bungong mata palsu nyan, bulée mata palsu nyan tajak intat linto tadong ikeue moto carry nyang mata muman angén. Meujipot teuh bulée mata, bah na ureuëng seumeungeut ideh likot. Ha, ka talabah gobnyan. Geupike ka teuma dikoh labah geuh. Na nyang peugét keueng cincu, nyan hanjeuet nyan. Na nyang peugét lom uroe nyoe bibir sulam suntik, nyan mak mi lakée péng bék neubin tampa laju. Tarek bibi lagée timphan balon peugét mirah. Ban-ban nyoe ka na video, ureuëng ka itanuh, infeksi beuleuheun. Nyang lucu neukalon geutanyoe baroesa. Dum ureuëng-ureuëng baroesa kajak pageue igoe, bék itamong kaméng yak rot lidah. Ka peugah lôn teungku boneng kuboh bék meusak ukeue lom, padahai ureuëng boh nyang boneng juga yaitu hana lagée sot. Ureuëng awai geupageue tanaman bék tamong kaméng, geutanyoe jinoe bak kana péng, kajak boh igoe kawat. Alheuh nyan top mutiara sineuk, até tatanyong, "Ho neuk jak nyan?" Kuak jak u pasi kling lé deuh. Kuhayeue. Peungkot na mita, eungkot keurisi kling lé deuh. Kuhayeue mutiara nyan. Man jinoe péng ka tan lé, tanyong, "Ho neuk jak nyan?" Kujak keu meukueb. Peungkot na mita, eungkot krueb. Hana lé mutiara, barokon nyan ting, pling, tang, ting tu. Maka tanyoe biasa mantong, nyoe lôn kalon nyang inong-inong, seubeutôi jih nyoe hana peue geutanyoe ka udeb bak zameun nyoe, nyoe takalon pih hana tamungui kai keubah lé agam nyoe kan mak. Seb mudah lewat ureuëng inong uroe nyoe bak media. Meunyoe tanyoe hana tamungui, manoe watée na ujeuen nyang keubah teuh. Nyoe geutanyoe ka udeb bak zaman nyoe, udeb bak zaman nyoe, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureuëng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureuëng agam? Beutôi bukan? Yo, sa ureuëng agam inoe keu ureuëng inong. Beutôi. Tapi troh lôn keunoe stop. Itu bukan musibah, akan tetapi andalah hai ureuëng agam nyang harus meurubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Cantik tu butuh modal, bung. Ladom peureulée-peureulée peurumoh beutari beuhi Barbie, até geulakée péng sabe nyang geubi. Padahai geuneuk bloe sabon sindui, nyak hi Syahrini. Mada sabon B2K, gadoh bée geutiek lam pageue neujak keudeh. Peue arti suami? Suami, semua uang adalah milik istri. Istri toh, kon istri beulaga. Kon istri ladom teujak beuet lam raga, deh kon. Tapi istri toh nyang tem ibadah kepada Allah, nyang jiôh daripada sifat kejahatan, nyang ureuëng inong tersebut walaupun tabiat tikoh nan tri tikoh, bagi ancok meulikot. Biasa ureuëng inong tajok 50 siuroe, tup, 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 5 ribée, tup, tup, 20 ribée gadôh cok meulikot, nyan tabiat tikoh. Nyan yak beuet ilée, nyan teupeu bahwa bék cok lé meulikot. Dan lé geutanyoe meunyoe ureuëng inong ka item yak beuet, kamoe agam teupeu meutem bi. Nyoe kon. Meudum Nabi neupeugah barô neukira ureuëng di ateueh peurmukaan donya nyoe tok dua boh golongan. Teuh teuma, nyang keuphon adalah al-insanu nau'anen alimon muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin. Ternyata manusia cuma na dua boh golongan meunyoe kheun Nabi. Nyang keuphon adalah ureuëng nyang tem beuet, nyang keudua ureuëng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, keurimue nyang idong bak punggong leumo cirit. Rupanya lam gampông nyoe meuhana beuet jeuet cukeh ramé-ramé. Eh, Bang Krim. Peue Bang Krim? Bang Krimue. Ya inong hana yak beuet. Eh, lewat Dek Krim. Ah, krimue. Nyan insya Allah geujak beuet. Meunan cit aneuk muda gata jak beuet bék salah surah. Bék uroe nyoe tadeungoe aneuk muda bak ipike sabe jeuet. Padahai sabe toh nyang jeuet, bék salah deungoe surah. Sabe nyang saboh mok 5 ribée. Nyan peugöt laju, kuwah-kuwah sabé, péh laju asa-asa boh limeng jeuet. Bèk uroe nyoe lé gata dum gadôh-gadôh jok, yaitu boh-boh 50. Sabu-sabu han jeuet. Barô kira ureuëng mukmin di ateueh peurmukaan donya nyoe na tajak beuet lé geutanyoe kira ureuëng. Ka han tem contoh cok malam nyoe, neucok mantong bak leubah contoh malam nyoe. Sampai peujeuet Allah Subhanahu wa Ta'ala neuabadikan nama leubah lam Al-Qur'an, neutuléh lam Al-Qur'an, "Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'ul linnas." Yang keluar daripada perut lebah oleh minuman yang menyalahi segala warna, itu padanya minuman itu menjadi obat bagi manusia. Peujeuet geujak peuduek ubat keu manusia bak unoe nyoe kon? Pakon hana geupeuduek mantong bak lat-lat nyoe kon? Peujeuet. Nyang meudeh kon-kon bak merpati mantong nyoe kon? Atau bak cicém murông mudah tacok? Atau bak cicém ujeuen? Atau bak cicak mantong mudah tacok? Keupeue bak unoe? Meunyoe unoe tajak cok ié, hana doa teumeung boh iték bak ulée teuh. Peujeuet sampai bak leubah. Karena pada saat Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin memberikan wahyu kepada makhluk terbang seluruh jih, neukheun bak watée nyan, "Sungguh bak uroe nyoe lôn akan lôn letakkan salah satu di antara kalian sebagai obat penyembuh bagi manusia." Manakala bak ideungoe, ubé nyang na makhluk terbang merasa takabur, merasa ria, tok han teukabu, itulah leubah roh ikheun sawa lôn nyoe, dan han mungken Allah geujak peuduek nyan bak lôn. Maka dari itu, Allah mengangkat derajatnya, meletakkan di mulutnya dengan sebab tawadhu, merendahkan diri. Rupanya meunyoe geurek geutanyoe peureulée, yaitu geupeutinggi derajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka beuna sifat tawadhu. Meunyoe tajak kaji-kaji masalah leubah, nyang peurtama, di leubah setiap nyang jiisap nyoe ata gét-gét. Nyoe kon, na tom neudeungoe lam gampông nyoe leubah ka isap leubeueng na? Na lam gampông nyoe? Leubah ka isap leubeueng Teungku Pen na? Na lam gampông nyoe? Bék lé lagée tapeugah haba ngon manyét lagoe. Aku treng keunan tu, hana seumangat na. Ujeuen, man ujeuen geupeuteungeut lagée nyan. Lagée tapeugah haba ngon manyét, yo, dikeudi. Na lam gampông nyoe leubah jak isap leubeueng na? Hana geuseuôt, cit kiban lé gampông nyoe. Hana, leubah jiisap daripada saripati bungong. Tatanda droe teuka jeuet keu ureuëng mukmin meuri peue taisap nyan tagét-gét. Han ék taisap lagée aneuëk muda jinoe jak isap sabu-sabu. Nyoe kon. Nyan keu lôn mukmin. Ho neusyara meutuwah. Daerah kamoe ban-ban nyoe na ibeugal ureuëng. Teuteumong ka ladôm hana péng ngon bloe sabu-sabu. Ho neusyara meutuwah. Phui peurasa boh 50. Beuleuheun that-that. Bék salah deungon surah. Sabé nyan nyang jeuet sabé toh saboh mok 5000. Meunan cit bakong, nyang jeuet bakong toh, bakong asoe nyang nék bloe keudè, 10.000 saboh, plôk gasbi, geuculok lam geuheuem tapike biléh idong inan. Nyan piep aju. Bék ya piep bakong-bakong ganja mumang daerah kamoe bak woe kareuna mumang. Lheueh piep yaitu ganja-ganja keunong sabu-sabu, troh u rumoh. Ma, raya that buya bintéh lagoe ma. Keucicak buya ipike. Beréh lom. Beréh lom. Ikheun keu mak, "Ma, panyang that taloe bak ulée na goe, Mak." Keu ôk ma taloe ipeugah. Meureumpok jamok, jamok ibi saleuem. "Assalamualaikum, he raja jamok. Ho kau ho peue kajak mita?" "Asai dari ié kupi jeuet keu baja, kutet panyöt mata kuseupôt watée kulimbot kah i luwa, kulôb kée lam keuleubuk kapap ku kah i luwa." Lagée kée makée skater lagoe. Lat keu jamok ka ibi saleuem, ék paih. Ék paih lom. Hana lé utak ka meuramah. Uroe nyoe dum ngon narkoba, narkoba takalon deukhém deukeudeh. Ureuëng-ureuëng piep narkoba uroe nyoe adak hana péng pih jeuet. Aléh peungaroh ngon lagu meunoe jinoe ha. Memang asyik katanya teler, hobi anak muda sekarang. Tadinya aku baru tahu apa maksud darinya itu. Ho, ho, haya. Dike-dike maunya, Minum-minum bersama dia, walau uang tidak punya. Enggak usah, yang penting teler. Ipeugah hana peureulée péng, nyang peunteng teler. Tiak, cue, iték-iték, ceupor, piah meudua boh ada tukang narkoba. Daerah kamoe lucu lom ban-ban nyoe. Nyoe magam nyoe. Nyoe magam nyoe seudeukah. Preh siat. Tajieb ié dua neuk ilée, ka hék meulagu. Setelah pesan-pesan berikut ini, kursi mirah tetap taduek bék rugoe sewa. Nyan, daerah kamoe. Icue kaméng, kaméng seupôt. Kaméng inong balée icue. Ipeusieng binéh weueh inan. Geuteubiet ureuëng balée geulapor bak lôn weueh geuh. Thoi lé nyan, thoi lé nyan. Ikheun lé pancuri. "Nek, lôn na reuncana lét, ayo kejar, Nek!" Kiban geujak tiek ureuëng tuha, saboh weueh gadôh kaméng, geukheun lé nek, "Kacok laju, uroe kiamat keulak tapeuteupat." Icok kaméng-kaméng ituka ngon péng ibloe ituka sabu-sabu. Daerah kamoe na ya iték gadôh saboh geurupoh tan su, tan su idrop iték. Maka beuleuheun neujaga generasi uroe nyoe, bék sampai generasi geutanyoe lam gampông nyoe, nyoe parah lagée parah narkoba. Ban-ban nyoe irampok ureuëng pak polisi ho neuh daerah Blang Panyang lôn deungoe. Icok tah, tah aneuëk ureuëng inong. Kucok teumeung lom. Beureh pak polisi, teumeung lom. Teuka iteumeung, itanyong bak beugal nyan. "Peue kacok?" "Tah saboh, hai kayôi, phon nyoe." "Putai dalam." "Api kayôi." "Ho kaméng HP?" "Kubloe." Bék tapeusalah polisi, teuh soh sigoe nyan iteubiet. "Ho kabloe?" "Ponsel." "Padum kabloe?" "300 ribée." Kayôi. "Ho péng nyan?" Hai pak polisi, "200 ka kubloe chip. 100 ka kubloe narkoba." Berarti tanda jih uroe nyoe ka teuga that game chip domino deungon narkoba. Maka beuleuheun, nyang keunyoe kheueh lôn peugah dakwah Yahudi rot segi media. Aneuëk miet bubena uroe nyoe kon iseurang rot game chip domino, tapi ban-ban nyoe aneuëk miet bubena iseurang rot game peue nyak, game peue? Game peue nyak? Game peue rah? Free Fire nyan. Ah, ka beutôi. Óh lheueh teubiet baroesa game peue rah, PUBG nyan kan. Ukeue PUB ku lé teubiet. Jok aneuëk bloe paket KP meu'en, irok bak kutrôi moto daerah nyan baroesa bom ku adong. Ka timbak, ka timbak, kupike soe timbak keunoe, rupanya ka meu'en prang awaknyan. Rupanya ureuëng meu'en prang. Malong kujak kuat tham. "Hai, ben meu'en chip inoe." Ikheun teungku kuteumok nan teuk ikheun. "Soe cit tham bèk-bèk meu'en chip?" "Pak polisi, tulông kali nyoe peukuatkan barisan droeneuh. Meunyoe droeneuh tham bèrèh, neujak bak teumpat keramaian, bak meu'en judi nyan. Neu-eu yaitu teungoh meu'en chip nyan. Hai piôh, hai tem piôh. Kiban pak, nyan bak dho sineuk, pap sineuk laju. Oi plueng laén timbak. Keumah mai padum man. Nyoe jak kamoe, ai syara meudua ka pinai sipak doroh ku. Nyan droe nyang na beudé pak, ka han timbak aki kan timbak uyu. Bèk keuneuk paturoe nyan. Bèk enteuk dum uyu, aduh, duh, duh, ka beusai paturoe. Nyan pak polisi nyang rekam malam nyoe ureuëng droe peunegak keadilan. Nyan neubayang na ureuëng meu'en judi online nyan ramah mandum laju. Mak, nyan dara-dara nyoe ka panah dakwah nyoe. Peue ka sép peulanjut yue kiban nyoe? Ka sép peulanjut. Ayo that gampông nyoe, nyan beuphom panitia. Adak ka lheueh mulém buka lom, buka lom. Pura-pura hai. Ka. Nyan mak nyang droeneuh beuh, sabab droen biasa masalah jeulamé. Nyan meunyoe na ureuëng kadang enteuk troh u rumoh. Ulôn peugah, judi online ka meuramah. Le that-that ureuëng hana lé dari na keudè tan keudè lé. Game kakek scatter, scatter, scatter. MPU geusahkan bahwa game chip domino hareuem. Tapi dum bansa Aceh uroe nyoe bak keudè, jackpot super win, jackpot super win keudroe geuh. Igét meuratéb beurokon. Bat su mak, bat sagoe teugon, kleng, kleng, kleng. Neudeungoe bak aneuk kleng-kleng neujak, "Hai gam, peubuet keu nyan." Pane mak, teungoh kumeu'en game nyoe, teungoh kupoh Shinchan ipoh Doraemon. Kai peungeut droe nyan. Neujak bak ayah teuma, "Yah, klang-kleng that lagoe." Pane, teungoh kupoh si Ipin bak Wiro Sableng. Pane na Ipin ipoh Wiro Sableng laén pilông mak. Meunyoe ka meusu klang-kleng, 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 sipreuk, sipreuk, prank grik nyang keunyan jih. Maka peuleuheun that-that nyan. Na aneuk-aneuk i rumoh, ha? Troh kadang-kadang nyoe seulangké. Ijak bak rumoh geutanyoe. Padum aneuk droeneuh? Na linto pat saboh. Ngon moto Fortuner tun-tun hari jak. Oh, bereh, bereh, bereh. Na moto. Pat keureuja? Oh, hana mudeng keureuja lagèe aneuk muda jinoe. Aneuk muda gampông nyan bubuet. Pane kukoh meuh keudroe. Oh, jih hana. Jih hana jih. Awak ikheun kah? Cit nyang padum siat telepon lé linto tadi. Padum aneuk droeneuh? Oh, aneuk lôn tujoh manyam mantong. Telepon lah seulangké. Aneuk Kak Boidah tujoh manyam sagai. Peugah siat bak Kak Boidah 17 kui. Nyan tujoh manyam neupeutaba 17, mak neutanyong ilèe peue péng nyan. Sabé biasa linto tujoh tapeutaba, nam ilakèe. Meunyoe péng mangat mak, meunyoe aneuk teutari, peue meu-17, meu-20 sa taék, nyan kon agam. Nyan kon. Ipeugah lé seulangké. Nyan yo that nyan. Itanyong lé matuan biasa, min biasa teutap hana peureulèe malém-malém, tanyong nyoe lé. Peue-peue peukeureja jih? Oh jih. Nyan agen chip nyan. Ha. Ayo that. Pat lé kantô chip nyan? Alah, matuan bangai, han teupeu droeneuh. Chip kah ayo. Putra chip nyan ilèe ka peugah ilèe. Hana kuteupeu ilôn. Hai matuan bangai, chip nyan C calon. H harapan, I ilamar, P penganten. Chip calon harapan ilamar penganten. Nyo kon? Nyo kon? Ka nyoe, soe meu'en nyan? Soe meu'en nyan nyoe peugah? Kon hai mak, bèk salah ipeungeut nyan, chip nyan kon calon harapan ilamar penganten, tapi chip nyan C calon, H hidup, I dalam, P penjara. Chip calon hidup i dalam penjara. Malam pertama iwoe bak geutanyoe, malam kedua ka geubeureukat lé pak polisi. Ka meuramah mak kan? Meulintèe kèe ka keudeh bak sel. Ngapo si peugah kaya that? Hom, imeu'en chip ipeugah ideh. Nyak inan cukup sayang teubeurokon, yaitu aneuk geutanyoe nyang tabangga-banggakan. Dari phon ubeuet tajaga bèk keunong barang hareuem, dari phon manyak tapeulara bèk tamong haram-hareuem lam badan jih. Akan teutapi, betapa sayang beribu sayang tatkala geutanyoe meuteumeung meulintèe, yaitu agen chip domino ka meuramah. Maka lôn pernah tegur aneuk muda ban banyoe, "Gadoh laloe kah ngon chip." Peue ikheun? "Oh Teungku, ilôn kon that galak ku bak chip nyan." Mampu cit? Hana ék kupike, bak geukhém kakek meuh. Bak geukhém kakek meuh. Padum ra aneuk muda saboh ubé daerah nyoe ibloe, padum saboh ubé ra? Padum saboh ubé ra? Na meu'en sang 70. Bak teupeu 70 mangat, soe sot nyan ilèe. Bereh. Teungku, 70 ipeugah inoe. Na meu'en sang.